nou bann dimoun ki lor rezo sosio egalman. Ena boukou size pou koze, me mo sey limit nou inpe a sink zafer ki ti anvi touse, petet sis. Me mwa, premie zafer, mo ti pou poz kestion lor la mem, lor zafer Vikram Hurdoyal. Mo ti dir lot zour la, mo redir li, ou pou trouve bannla pe degringole kouma zamalak lor pie. Se enn debandad extraordiner. Ofet, pena kapitenn abor. Seki inn arive ek Hurdoyal, pou mwa, se du jamais vu. Enn premie minis revok enn minis alor ki li aletranze, zame inn arive sa, hein. Ena enn prinsip fondamantal, ou revok enn minis kan li dan Moris. Me si li later Moris, ou revok li, pa dan letranze, parski kifer? Mo pa kone si pa li ti al lor mision etranze ou non. Ena dir li ti lor enn mision, ena dir pa. Me lerla ki ou'nn fer la? Ou'nn detrir repitasion Moris la, hein? Boug la lor enn mision sipoze, ou revok li. Pa kone si pa ti lor enn mision, seki ena dir. Li rant Moris. Mo trouv enn zafer inkrwayab. Li pa kone ki li, savedir kan li desann ki li kone li revoke, li nepli minis, li plore, li pran enn taxi, li al lakaz. Li pa kone kifer li'nn revoke. Me se inkrwayab, ou pe krwar ou pe get enn fim. On dirait enn komedi. E lerla nou aprann ki li'nn al zwenn Pravind Jugnauth dan so biro, pa kone ki zot inn koutchou-koutchou ant zot. Lerla toulede dir, "Nou pa pou dir nanye." E Pravind Jugnauth vinn azoute, "Mo pe asim mo responsabilite." Non, li pa pe asim so responsabilite. Okontrer, li ena enn devwar explik lapopilasion kifer li'nn revok enn minis. Toultan finn koumsa. Toultan finn koumsa. Li bizin asim so responsabilite. Li pa propriyeter Moris, li. Mo pa kone, li krwar li propriyeter Sun Trust, li propriyeter Moris, li propriyeter Parti Travayis, tou li. Li pa koumsa, sa. Li gagn drwa revok enn minis, me li ena enn devwar anver lapopilasion, pa so propriete prive, sa. Dir kifer. Aster, kan li tchouptchap, li pa dir, ki arive? Spekilasion. Spekilasion lor Vikram Hurdoyal. Ki li'nn fer? Li'nn kokin, li'nn fer kit frod. E li paret, mwa mo trouv sa koumsa, li paret ki Pravind Jugnauth, inn zwenn li, inn fer santaz. Savedir Pravind Jugnauth enn blackmailer. Li enn blackmailer kom premie minis. Li'nn blackmail li, li'nn dir li, "To koze, to ferme." Ala sa, li aret koze, sa kou la, li swiv pa koze. Popilasion bizin kone ki sa fot ki Vikram Hurdoyal inn fer la. Li pa kapav revok li si britalman, sirtou enn dimoun ki pa an bonn sante, hein. Li fou pa mal, li. Li fou pa mal. Ou'nn trouv ki'nn ariv Soopramanien, so azan, Kisten. Zot ti konn fer krwar suicide and murder. Ou'nn trouve la, Ramdhony ek lapolis bat so prop azan. Apre dir li, retir tou. Mo'nn koz sa, lezot pa pou rekoz sa. Me la, parey, ena tou kalite spekilasion la. Ki ofe li'nn fer? Ena pe dir, li pa'nn rod donn permi pou trafik soz, sinz. Ena pe dir li'nn kokin sesi. Tou zafer kalite sa. Donk, li ena enn devwar. Me selman enn zafer ki nou sir, Pravind Jugnauth pa kontrol kalandriye elektoral ditou. Ena kelke zour de sa pe tap lestoma. Li ki pou deside. Propriyeter Lil Moris li. La, inn dekouyone, li pa pou kapav al ziska 2025. Li inposib. Aster, li nepli lorloz, kouma dir, lorloz la pe kontigne la. Tik tok, tik tok, pe ale mem la. Sa ki pe arive. La, li pou bizin tir rit, li ena 90 zour depi let demision, hein, pou tir rit, 240 zour pou organiz eleksion parsiel. Donk, li pa pe kontrol nanye. Aster, ziska dat eleksion, li pa pe kapav kontrole. Se enn imaz de fin de regn ki ou pe trouve la. Tou zafer la, la pou trouve. Ou kone bizin kapav dedwir, tir ou konklizion. Lor la, mo krwar li gagn mo kosmar. Mo gagn pa pans nanye apar mwa, hein? Li obsede par mwa. Aster li pe vinn dir mwa ki mo bizin kandida. Li oubliye. Gras ek Parti Travayis ki rant dan parlman sa, hein? Ti trap avion Parti Travayis, tou sa. Si pena nou, li pa rant dan parlman, hein? Aster li pe krwar li propriyeter Parti Travayis, li ki pou deside. Kifer ziska ler li pa'nn donn eleksion minisipal? Sa, li pa pou koze la. Pa pe donn eleksion minisipal. Parski li kone ki rakle li pou gagn eleksion minisipal. Li bien kone. E aster, li pe dir, li pe lans mwa live. Mo dir li, okip so prop zonion, pa pran mo traka. Aret rey mwa. Li bizin pran medsinn, ki medsinn li bizin pran la? To kone sa? Pou li aret pans mwa. Seki nou bizin, se eleksion zeneral. Popilasion Lil Moris pe rod eleksion zeneral, e seki nou tou pe demande, eleksion zeneral pou nou sorti dan sa klima de instabilite ki nou ete la, enn debandad, enn instabilite pa bon pou limaz Moris. Personn pa pe interese so parsiel. E nou kone li pa pou fer parsiel. Fer parey kouma li ti fer pou Lutchmeenaraidoo, nou kone, li pou koumans prosedir, li pou nomination day, li pou fer tou, tap lestoma mem li. Me pa pou ena parsiel. Lekol kouyon inn fini dan Moris. Si Pravind Jugnauth ti ena kouraz, li ti kapav asim so responsabilite, li met Moris avan so prop lintere, li retourn pouvwar o pep morisien, li donn eleksion zeneral. E sa osi, li dir sa, lot zour la, mo redir sa. Li dir, li koumans interioriz so defet. Li dir, be si perdi eleksion, li pa lafin di mond. Li ti bizin koumsa. Li, ou kone, mo pe koumans konpran, li, on dire, Lil Moris pou li sa. On dire so gato sa, on dire nou pe rod pran so gato la. Nou pa adverser politik, nou lennmi nou, nou pe rod kokin li, on dire la. Samem ki li tret nou kouma so lennmi. Erezman, erezman, kamarad Paul, profeser li sa, ki'nn fer amann konstitision an 2082, an 1982, pou bizin ena eleksion tou le 5 an. Erezman. E nou pran langazman, mo redir li, ki nou pou amande ankor pou ki ena eleksion minisipal regilierman, kouma bizin. Pa kapav nek ranvway, enn gouvernman ranvway eleksion. Antouka, mo felisit soz kanmem pou so kouraz, Vikram Hurdoyal. Li enn klak anmemtan pou Ivan Collendavelloo. Enn Ivan Collendavelloo pa'nn gagn kouraz demisione, enn Vikram Hurdoyal inn resi montre li ki ti bizin fer. Deziem zafer mo ti anvi koze brievman, se lor skandal finansie ki nou pe trouve devan nou, enn lot gro skandal, Silver Bank. Enn gro skandal. Mo fer ou rapel a de repriz, mo mem premie dimoun ki koz sa, a de repriz, mo koz lor enn gro skandal finansie. Parey mo ti mem dir, parey kouma Alvaro Sobrinho, pe gagn bis Alvaro Sobrinho la, ek Silver Bank. Le 26 fevriye 2023, a lokazion aniverser Parti Travayis, dan mo diskour, mo ti evok sa skandal la, seki inn arive Banyan Tree, ki mem fer sa vinn Silver Bank, sa. Apre sa, mo'nn repran li dan enn interview avek Nawaz Noorbaksh, le 10 mars 2023. Mo'nn rekoz sa. Ou kone, seki extraordiner. Ou krwar, seki ou pa krwar kapav arive, arive. Depi 2000, avan 2021, bann lapres internasional pe koz sa. Financial Times, Wall Street Journal, Economic Times of India, pe koz skandal Trafigura ki'nn fer a Singapour par enn dimoun ki apel Patrick Gupta. Enn frod de 577 milion dolar. Alepok, sa fer ou 26 miliar roupi, apepre. Enn gro frod koumsa. Li arive 2021 la. Gupta ti deza lor radar bann otorite finansie de Lenn. Samem Economic Times of India koze dayer. Ki Gupta fer, li anrezistre enn konpagni Cayman Islands. Lerla, so madam pran, vinn aste 75 pou kre enn nouvo labank, Silver Bank, zot vinn aste Banyan Tree, e li pran 75% bann shares dan sa labank la. Madam Gupta pa konn nanye dan labank, zame linn fer banking li. Me explik mwa kouma Labank de Maurice donn li enn lisans pou li open labank dan Maurice. Ki manier posib sa? Li pa konn nanye dan banking. Sa lepok la, mo ti poz kestion, ki mannyer linn gagn lisans? Kisannla sipoze fer due diligence, sa pa enn dimoun nek al enn labank, ou donn li enn labank, enn lisans. Ena enn travay pou fer sa, apel sa due diligence. Parey kouma zot fer avek Alvaro Sobrinho, mem zafer. Aster, mo poz ou kestion, be pou li gagn sa lisans la, kisannla linn donn bribe? Mo dir bien lemo bribe, kisannla linn donn komision pou li kapav ouver sa labank la? Lakour Lond, letan sa ti arive, Lakour Lond inn freeze tou bann asset Misie Gupta, Misie, Madam Gupta. Li fer lapel a Lond. Lakour Lond rezet so lapel. Fout li deor. Isi a Moris, li fer lekontrer. Nou donn li lisans. Ouver labank. Donn li tou kalite fasilite. Ou kone ki kas li met la, mo fer ou kone, kas pansion. Zot ti kree Covid Fund, li met sa ladan. Bann kas paraetatik. NIC so kas ladan. Minisipalite so kas ladan. Zot ti met apepre 3 miliar. 3 miliar roupi, ena kas dimoun osi, hein. Kas bann dimoun ki ramas kas, li met ladan. Aster, depi avan 2021, li ena sa, nou pe tir latansion. Aster 2024, 3 an apre, la ki zot trouve ena enn problem. La, nom enn Vishal Gokul. Vishal Gokul, mo fer ou kone, samem dimoun ki ti nome avek Sattar Abdullah kom administrater Mauritius, taler mo seye pou repran sa, e nou tou kone ki'nn arive Mauritius. Samem dimoun ki'nn nome la. E ou kone ki lapey zot ti gagne? 100 milion roupi, sa, hein? E nou kone ki finn brad konpagni la. Sattar Abdullah, kisannla? Samem dimoun ki okip finans Pravind Jugnauth. Li mem so soz. So minis finans pou limem sa. Ala ki dimoun zot pe nome ankor la. E ankor pou trouve la. Ou rapel Sattar Abdullah, li ti al get Dawood Rawat a Lond. Li ti koz ar li, li dir li get sa. Pa rod lamerdman. Donn to labank, donn to BAI trankil, pou 1 roupi, nou pa pou pran to bann assets, nou pa pou nanye. Tousala lor tab sa, ena sa. Erezman, Dawood Rawat ti fout li deor. Aster la, gouvernman, li met 3 miliar ladan. Zot sey rekiper zot kas, pa pou gagn tou la. Seki mo pe tande, apepre 800 milion pou perdi la. 800 milion, kisannla so kas sa? Kouma mo dir ou, apar sa bann institision mo dir ou la, ena bann dimoun ki ramas zot kas, me la pou perdi, parey kouma BAI la, pou perdi kas la. Ala ki kalite dimoun pe roul Lil Moris, apre pe tap lestoma. Anfin, mo fini dir, mo sir, kan nou gagne, pou ena lanket lor sa la, hein. Mo dir, Misie Gokul, fer atansion. Tousala nou pou ankete sa. Pa koumsa ki pou pase sa. Pou bizin lanket, nou pa pou fer devan zot, me bizin lanket. Bizin seki fale peye. La nou pa kone kisannla inn kokin par konbien miliar. Kisannla inn met kas dan bann offshore, deor. Sa nou pou kone divan. Morisien pou kone. Sa mo donn garanti. De zafer mo mansione vit vit, parski mo pa le pran tro boukou letan, lor anrezistreman SIM card ek ID. Nou pe trouve zot pe servi artificial intelligence zordi. Ou kone, mo fini dir ou, mo warn lapopilasion, bann MSM inn gagn enn konpagni, inn al get enn konpagni a Dubai, mo kone ki konpagni tou, mo pa mansione aster la, pou servi artificial intelligence pou eleksion. Savedir kont mwa, kont Xavier, kont Paul. La ou gagn avangou dayer, seki zot fer, par exanp, zot fer enn interview, mo ti fer enn interview, kouma mo pe dir ou, avek Nawaz Nowbux. Zot pran sa, zot travay sa avek artificial intelligence. La ou trouv mo pe koz avek Nowbux, mo pe dir dimoun bizin investi dan cryptocurrency, ki mem pou vinn ris, tousala lor Facebook la, hein, lor social media. Foto, lavwa tou. Zot kapav klonn nou lavwa artificial, samem li danzere. Mo pe warn Morisien, pou ena sa pe vini la, parski bann la ena kas, kas kokin. Pa zot kas sa, kas kokin ki zot pe kokin la. E zot pou servi artificial intelligence pou fer tou kalite zistwar. Enn vre danze. Nou pou bizin atann sa avan eleksion. Zot servi bann foto, mo montre ou enn brievman. Enn foto, ou trouve la. Lapolis pe ramas prezidan amerikin. La ou enn foto inpe, bizin dir inpe indesan tou, pou lepap. Tousala, artificial intelligence, sa ena zot parol tou, mo pa amenn tape la. Ala seki mo ti ena pou dir, so danze ki ena ek sa gouvernman. Se pourkwa pli vit ena eleksion, pli sin ti pou ete pou nou pei, ki nou kapav tir nou pei kot li ete. Pa kapav kontigne koumsa. E tousala pa pou ena, hein, ena bann lalwa ki'nn pase, ICTA, tousala, bizin amande, pa gagn drwa les fer sa. Zot kapav detrir dimoun so repitasion. E sirtou Moris, zot krwar, hein, Moris ena tandans krwar li. Li trouv enn zafer, li krwar. Tou foste pou ena la, divan. Ala seki mo ti ena pou dir, me mo ti anvi nek dir osi ki le 23 fevriye, Parti Travayis pe fet so aniverser. Nou pou fer enn depo de zerb a Guy Rozemont Square, sa zour la, 23 fevriye. Lerla, 24 fevriye, nou fek kone nou gagn lasal, minisipalite de Port-Louis. Nou pou organiz pou Journée Internationale de la Femme, le 24. Lerla, pou ena le 12 mars. Le 12 mars, nou ti pe kapav fer kiksoz, me la, nou deside nou pou limit nou a enn fonksion protokoler, pou fer depo de zerb devan stati Sir Seewoosagur. E anmemtan, mo'nn aprann ki ena prezidan de Lenn ki pou vini, donk nou pou swet li labienveni. Apre sa, pou ena 1er Me pe vini apre. Mersi. Aster mo pas bann kamarad. Mersi, Navin. E mo osi, mo dir bonzour tou bann, e bienveni tou bann kamarad lapres. E bonzour tou bann Morisien ki pe ekout nou atraver linternet. Mo koumanse par lafer Hurdoyal, mwa osi, pou dir ki dan 5 semenn, nou pou gagn larantre parlmanter, setadir le 26 mars. Ce sera donc une opposition revigorée, une opposition ki pou fer so travay avek fors pandan la prosenn sesion parlmanter, malgre tou move volonte ki nou pou trouve, e nou deza sikolozikman prepar nou a sa, move volonte ki nou pou expect du Speaker e tou time wastage ki nou pou gagne de la part du gouvernement. Ce sera l'occasion rêvée pou nou, pou élucide, kouma kamarad Navin finn dir, le mystère de la révocation de Hurdoyal. La, li pa pou kapav sape dan parlman pou demande e gagn rezon ki fer Hurdoyal finn revoke, ki bann vre rezon, parski, paraît-il, Hurdoyal mem dir li pa kone ki fer linn met li deor. Dan enn demokrasi, pou la bonne gouvernance, so lasours se latransparans. E donk, nou bizin reklam latransparans pou sa dosie la, parski revokasion enn minis, se enn zafer extreman serye. E donk, enn bann zafer ki nou pou fer, se élucide sa mister de la revokasion, dan enn fason brital, mo bizin dir, du ministre Hurdoyal. Kouma kamarad Paul finn dir dernie fwa, rien ne va plus maintenant dans le pays. Mo pran lepidemi de la dengue, bizin dir lepidemi, parski yer, zot deklar 539 ka aktif. Tou bann dokter kone ki apepre ena le doub de ka, parski ena enn ta ka ki pa raporte, enn ta ka osi ki pena bann sintom grav. Donk, nou pe tom anviron lor 1000 ka aktif de dengue. Mwa, mo ena bann kamarad finn aflize par la dengue. Donk, li kouver lamwatie de lil. E mo bizin dir sesi, se ki pa premie fwa gagn bann ka de dengue a Moris. Kan nou ti o gouvernman noumem, Parti Travayis, PMSD, an 2008, ti gagn la dengue. An 2013, ti gagn la dengue. Ti ena li dan Port-Louis, ti ena li dan lot rezion. Me nou'nn kontenir li avek bann aksion desizif, pran SMF, tou bann minister, lagrikiltir, bann konpagni sikriyer, tou ansam, lepei ansam pou konbat sa bann flaring de la dengue la, pou li pa spread, li pa etann sur le pays. Se le kontrer ki nou finn trouve azordi e kouma ankor Navin ti dir dernie fwa, li pa lwin ki la dengue vinn enn vre epidemi, kot li vinn andemik dan Moris, e nou kone ki so lefe pou ete sur lasante de lapopilasion e osi, mo bizin dir li, sur le tourism. Seki amenn mwa fer enn konsta, mo pa sir lapres pe realiz sa, ki depi dernie sif arive touristik nou finn resevwar dan Moris, nou finn pibliye dan Moris, se an novam 2023. Novam, so desam 2023, pa'nn gagne, zanvie 2024, pa'nn gagne. Donk, normalman, gagn li 8 zour apre lafin di mwa. Donk, sa fer 2 mwa ki nou an retar lor sif arive touristik. Me seki grav, se ki tou informasion pe indike ki nou ena enn bes konsekan dan arive touristik an fevriye la, de 6 poursan a monte. Enn bes konsekan dan arive touristik. Bes arive touristik li extrememan, extrememan rar dan Moris. De, trwa lokazion selman sur les 21 dernières années kot finn gagn bann bes dan arive touristik. E donk, se le devwar, premierman, pou gouvernman pibliye novam, desam, desam, zanvie, ki mo krwar bann sif la oke, me sirtou vinn explike kifer finn gagn sa bes la an fevriye, e sirtou ki mo konpran ki malgre lefe ki Pak li an mars, bann arive touristik a Pak, pou Pak, pou mars, li pa fantastik. Seki kler, seki prosin gouvernman pou ena bann desizion inportan pou pran, pou redor le blazon du tourisme. Mo vinn mintnan lor mem tem, rien ne va plus, lor Labank de Maurice. Li inkietan ki Labank de Maurice pe viol so prop lalwa. Seksion 32(5) de Labank de Maurice obliz, pa demande, obliz Labank de Maurice de pibliye so bilan tou le mwa. So bilan mansiel, li oblize pibliye li as soon as practicable tou le mwa. Or, dernie bilan ki Labank de Maurice finn pibliye, se out 2023. Ankor enn fwa, out, savedir septam, oktob, novam, desam, zanvie, manke. 5 mwa, Labank de Maurice finn viol so prop lalwa. E si enn labank santral viol so prop lalwa, ki manier li pou ena bann lezot labank, bann lezot sekter finansie pou respekte sa Labank de Maurice la? Ki vedir, kan nou pa pibliye enn bilan, li vedir ki tou so bann, biensir, so bann aktif, setadir so bann rezerv, nou pa konn montan. Osi inportan, nou pa kone ki li dwa, konbien loan li pran, konbien lanprin li pran a Moris e a lexteryer, nou pa kone ni ki so bann rezerv ete, ni konbien larzan li pran prete, nou pa kone ki so bann lezot liabilities, e nou pa kone nonpli ki profi pert li finn fer dan lemwa. Nou pa konn so shareholders funds e nou pa kone nonpli ki so MIC, Mauritius Investment Corporation, konbien kas reste dan kont labank Mauritius Investment Corporation e konbien kont inn depanse. Donk, extrememan grav ki depi out lane dernier, nou pa finn gagn le rapor de Labank de Maurice. E mo fini par parl de Silver Bank, retourn enn tipe sur seki kamarad Navin finn dir, nou ena bann informasion troublan lor manier ki finn donn bann permi bann investiser dan Silver Bank, premierman, e segon, ki manier finn obliz bann kor paraetatik, bann minister, met larzan dan Silver Bank. Me petet seki pli grav, se ki sa kamarad la, sa misie la, Arvind Gokul, enn exper kontab, enn partner dan Grant Thornton, lot partner dan Grant Thornton, se Sattar Hajee Abdullah, e toulede ti finn nome kouma joint administrator Air Mauritius. E si azordi Air Mauritius obor, kapav dir, lafayit, si azordi Air Mauritius na pli kapav opere kouma enn konpagni daviasion normal pe opere, li grandman akoz bann malversasion ki finn gagne kan Hajee Abdullah ek Arvind Gokul finn ansarz Air Mauritius. An partikilie, lavant avion, bann move desizion, lavant davion, sa bann avion ki finn vande pou dipin diber, e azordi Air Mauritius finn lwe lemem avion dan enn lot personn, e bann vie avion, non, sa kou la ki finn lwe. E segon, biensir, finn dekapit tou le personel d'Air Mauritius, tou bann dimoun ki ti ena lexperyans, finn met zot deor, e azordi nou trouv ladebandad o nivo de resours imenn d'Air Mauritius. Vwala enn ti kou Seki mo ti a kontan dir, li, on dirait, finn rekonpans Misie Arvind Gokhool pou so move zestion d'Air Mauritius, mintnan donn li bann labank, dir, be kas pake parey, sa kou la, be to ena miliar osi pou to zongle. E mo rapel osi seki Navin finn dir, setadir ki fees ki sa bann la finn gagne, li plis ki 100 milion de roupi pou travay dezastre ki zot finn fer dan Air Mauritius. Mintnan, mo pas laparol kamarad Paul. Mersi. Mwa osi, mo salie tou bann zournalis e tou bann internot ki pe swiv lakonferans de pres. Mo asosie mwa a seki Navin e Xavier fek dir, e sirtou a koumanse par larevokasion de Hurdoyal, lafason de fer, inakseptab, brital, grosie, me osi fason ki pe tret, enn fwa de plis, lademokrasi. Tou sa inakseptab. E se pa eleksion parsiel ki bizin, se eleksion zeneral plis ki zame. E se eleksion zeneral ki divan nou. Zot oblize fer eleksion zeneral dan sertin dele, gras a lakonstitision, e nou pou vey o grin dan lezour, dan lesemenn, dan lemwa a venir. Eleksion zeneral devan nou, nou demande donk, parski ena enn mefians zeneralize, kouma Navin fek dir, ena enn mefians zeneralize vizavi sa gouvernman la. La, ena reanrezistreman bann kart SIM, ena nouvo kart didantite, ena nouvo paspor biometrik, bizin ranvway lamiz an aplikasion de tou sa. A koumanse par reanrezistreman bann SIM cards. Etann le dele, pa vinn fer mizer dimoun, sispann zot telefonn, tousala, lavey eleksion. Zot pou pey li bien, bien ser. Reanrezistreman SIM cards, nouvel kart didantite, ranvway lamiz an aplikasion. Les enn nouvo gouvernman, apre prosenn eleksion zeneral, vinn de lavan konsernan reanrezistreman bann SIM cards e nouvo kart didantite. Kanta bann evennman ki pe vini, mo redir kelke mo lor seki Navin fek dir. Le 24 fevriye, nou pou organiz sinbolikman la Journée internationale de la femme dans la salle du conseil municipal de la municipalité de Port-Louis. Nou fek gagn permision, nou pe al de lavan, donk, le 24 fevriye, parski le 8 mars koinsid avek Maha Shivaratri, donk pe bizin selebre li inpe an avans. Le 24 fevriye, donk, Journée internationale de la femme selebre par nou trwa parti à la municipalité, à la salle du conseil de Port-Louis. Le 12 mars, kouma Navin fek dir, kom lane dernier, enn zes sinbolik le matin, ki pa pou deranz nanye bann seremoni ofisiel de lapremidi o Champ de Mars, sinbolikman, kom lane dernier, nou pou depoz bann zerb de fler devan lastati de Sir Seewoosagur Ramgoolam, le père de l'indépendance. E mwa osi, mo swet labienveni, nou touletrwa, nou swet labienveni a la prezidant de l'Inde, ki nou fek aprann pou linvite spesial pou sa 12 mars la. E imediatman apre, nou pou met tou an mars, bann gran fet relizie, bann gran karem, tousala va finn deryer nou. Apre, donk, le 12 mars, nou pou met an mars tou lamasinri ver le 1er me, enn gran meeting devan la minisipalite de Port-Louis. Mo azout kelke mo lor Gaza, ankor enn fwa. Leker kase, li revoltan seki nou pe trouve toulezour, toulezour, toulezour. De milie, de milie de zanfan. Sirtou bann zanfan, mwa, mo nepli kapav get televizion. plis ki zame bizin seselfe, bizin ceasefire, bizin seselfe a Gaza. E dayer, de plis an plis dimoun, ikonpri an Erop, Ozetazini, pa zis dan bann pei arab, pa zis an Afrik, pe reklam enn seselfe, plis ki zame. E la, sa danze ki pe menas Rafah, sa invazion militer ki Izrael pe prepare pou anvayir Rafah, li revoltan. Si sa ena lie, li pou enn masak, pir ki tou seki nou'nn trouve ziska prezan. Fode donk anpes sa. Erezman, kouma mo dir, de plis an plis dimoun, an Erop, Ozetazini mem, pe pran pozision kont tou sa. Mo tenir a salie an partikilie Lafrik di Sid. Lafrik di Sid pe fer avek enn kouraz extraordiner. Inn al devan Lakour Internasional de Zistis, inn gagn enn zizman tre inportan. Me inn gagn kouraz al devan Lakour Penal Internasional osi pou demande aksion la kont bann kriminel de ger dan tou sa zafer la. E laverite, nou bizin, donk, mwa, mo salie an partikilie Lafrik di Sid e tou bann lezot pei ki pe donn koudme pou aret sa masak a Gaza e pou anpes sa invazion a Rafah. Me laverite, se ki tousala pe kontigne ena, parski le prezidan Lezetazini, Biden, pe permet Netanyahu koze, koze enn pake pe ena, me aksion, absans daksion ki pe permet Netanyahu e so gouvernman dextrem drwat. Mo redir li, nou pa met an kestion lepep Izrael, lademokrasi izraelienn. Me si tousala pe kontigne, se parski le prezidan Lezetazini, Biden, pa pe pran bann aksion ki bizin, pa pe anons bann aksion ki bizin pou aret tou sa bann masak. Mersi. Mersi. Ena bann kestion, nou va reponn avek plezir. Non, mo ti zwenn li dan enn fonksion, kouma ou kone. Pa mwa sa nou zwe kont li. Me non, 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 mo zwenn li, non, hein. Dayer, li ankor mwa mem, sa. Wi. Non, zame. Mo'nn dir sa plizier fwa, mo redir li. Mo'nn zwenn Vikram Hurdoyal zis dan enn fet reliziez, se tou. Devan tou dimoun sa, hein. Mo ti asiz deryer, mo ti panse ti asiz devan kanmem, se tou. Donk tou sa fos, bann rimer. Pa kone ki li fer sa, mo pe dir, lefe ki pa pe dir, me tou kalite spekilasion zordi. Sa ki problem la. Li pa bon pou limem. Eski se akoz enn permi pou exportasion zarko ki... Pou enn permi kwa? Exportasion zarko. Sinz, eski akoz sa ki nou finn revok, Poz enn kestion. Poz enn kestion. Non, wi, fransman, mo pa swiv tou bann, ikonpri Johanna. Tou dimoun ki konn mwa kone dinasti ek Paul Bérenger pa al ansam ditou sa. Donk, li ena so antier liberte, li dan biro politik di MMM, mo pa swiv li ozourlezour, pa ti mem kone ki li met enn post. Fransman, mo pa kone, hein. Me li enn drol de koinsidans, antouleka, hein. Li enn drol, sa, mwa, seki mo ti note, mo dir, bon, seki, kote MSM, ikonpri so bann madam depite, hein, azir an sovaz, an kominalis dan sa parlman la. Me seki mo ti note, seki Hurdoyal, depi li ti vinn minis, li ti pe azir korekteman, reponn a bann kestion korek, ikonpri Johanna. Sa ti frap mwa, kouma dir, nou tou ti ena abitie ek sa fason fer grosie, kominal, vilger, de preske tou bann minis MSM, ikonpri bann madam, mo ti sirpri, agreableman sirpri. Me mo pa get sa, seki ou pe dir la. Mwa, seki mo'nn apresie, kan mo'nn lir enn zournal, ankor yer, ki'nn repran seki li'nn dir lor fanfaronad de Pravind Jugnauth. Ki li sesi, li sela, sa la inn fout enn bez an bon kreol morisien, mo bizin dir, hein. Mo pa ti'nn gete, me letan mo'nn trouv enn lagazet ki'nn repran sa, lerla mo'nn al gete, me enn ti mervey. Se matin, mo pa kone. Mo pa ankor gete. Non, nou kone ki li pou tap lestoma, li pou dir, li kone li enn kapon. Minisipalite, li pa fer ziska zordi, pe ranvwaye mem. Eleksion zeneral ki li bizin done la. Ou kone li pe per, li pou bizin done. Li pa dir ki ler, minisipalite pou done. Enn soz. Ki ler? Pa 12 mars, 24 fevriye. 24 fevriye, pa dir ler. Ki ler? Deza 2 er, non? Deza 3 er. Hein? Ki ler? Ki ler, 6 er? 24 fevriye. Dan lapremidi, nou pankor finalize. Me dan lapremidi, sa selebrasion de la Journée de la Femme, ki nou pou selebre li le 24 fevriye, kouma mo'nn dir taler la. Nou fer li dan lapremidi, me nou pankor finaliz bann ler, bann detay. Wi. Lapremidi meyer, la, tou dimoun meyer travay. Definitivman, lapremidi. Donk, le Premier ministre, se koumsa ki malgre tou li program prezidansiel nimero 10, e ou pa trouve kanmem ki enn gaspiyaz, pa gran soz, e li pe dir li mem, Wi, me sa mo dir ou taler la, li krwar li pou bet pa travay isi, pou isi. Pou dir ki nou pou fer, ki nou pa pou fer. Li okip so zwayon, li ena enn paket zwayon pou okipe la. Zanana osi. Zanana osi. Wi. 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 Li pa traka, li pou teste mo lafors, li pou konn mo lafors dan eleksion zeneral. Nou touletrwa. Mo dir li aret, bizin konn enn medsinn donn li, li aret fer kosmar, li aret obsede ar mwa. Wi. Wi, wi, mo fek dir ou taler la, li pe servi deza, li pran enn konpagni an Dubai, li pou fer bann foste. Li abitie sa, sak lane li fer sa. Depi mo dan politik, li fer sa, bann zagal fer sa. Donk, selman mo pou dir li enn zafer, fer bien atansion, li pe zwe ek dife, samem tou mo ena pou dir li la pou lemoman. Fer bien atansion, mo dir sa lot zour la. Perdi enn eleksion, pa bizin lafin dimond. Me fer atansion, pa krwar nou pena ransegnman nou. Nou osi nou konn demaske. Samem tou mo ena pou dir. Wi. Wi. Mo pa kapav dir ou ki li pe konplote, li ena abitie konplote. Ou rapel, li ti konplote lor Dufry, li ti al dan lakaz Attorney General, ti ena li, ti ena Gooljaury, ti ena Roshi Bhadain, ti ena Attorney General, e ki li ti dir bann Dufry la? Fors zot pou donn kiksoz lor Ramgoolam. E ki li ti dir zot? Li pou fer zot gagn fam tou, bliye sa. Dimoun bliye, ala mo pe dir ou. Li affidavit sa, hein? Donk li pre a tou li. Parski li, so obsesion, li bizin res o pouvwar, parski so propriete sa, Lil Moris pou li sa. Li a kone biento la. Donk li pran ti pasians. Nou pa pou demaske li, boukou zafer nou pou tire. E lakestion ki nou pou poze divan ankor la. Pa pou ena parsiel. Pou nou pa pe konn politik ditou pou nou dir pou ena parsiel. Pa pou ena. Li pou fer le prosedir. Me parey kouma li ti fer pou Lashman Laloo, lavey parsiel, li parlman. Les li fer so prosedir, nou gete. Mo pe dir, an 2019, ti fer mem prosedir, ti dir pou fer eleksion parsiel, ti ena mem nomination day. Wi, wi. E apre, li ti siport. Resaman, par exanp, ti pe dir ki li ena ziska lane prosenn pou fer eleksion zeneral. Avek la demision de travay gouvernman sa, pa ziska, wi, eski zot pare a tou evantialite, kan nou fer eleksion, sa, Enn zafer ou enn zournalis, mo sir ou kone. Sorti deor, fer enn soz, enn sondaz. Hein? Lor 10 dimoun, tou le 10 bizin fouy li deor. Li ki bizin pare la. So rakle pou gagn, li bizin pare. Wi. Seki nou kone, lexperyans nou finn viv lor zafer Covid montre nou klerman ki Jagutpal e le gouvernman tou antie finn manti depi le komansman ziska lafin. Lor ka nonb dese, lor ka nonb de Covid limem, finn manti. Dayer, li kler kan nou get bann sif. Mintnan, nou ena bann sif dese pou 2020, 2021, 2020, nou konpare, nou trouve ki finn gagn apepre 1000 dese anplis ki ti bizin gagne, konsernan, non, 2000 dese anplis ki finn gagne. Sorry, pa 1000. Enn zafer, zot bizin rapel, hein, sa kalite ti zwe lor mo la. Dimoun pa inn mor du Covid. Dimoun inn mor avek le Covid. Inn zwe lor mo, zwe lor mo, me dimoun la inn mor. Me dan lezot, li difisil fer ladiferans, hein, kikenn ki mor akoz Covid, kare, kare, oubien kikenn ki mor avek le Covid. Ah, me ena so laz, ena so bann problem lasante. Dan tou bann pei, inn donn bann ransegnman serye, kredib, ki dimoun ti kapav krwar. Isi, inn badine, parey pou ale la, lor. Seki nou anvi trouve lor ladeng, e sa, se pa politik, se enn zafer nasional pou le pei, se enn mouvman dinamik, zeneralize, du gouvernman, alie avek le sekter prive, SMF, kouma gagn enn ka deng, fimigasion, larviciding, donn lakrem dimoun kouma nou ti pe done, fer enn efor nasional, dinamik, pou aret ladeng la, si posib, si se pa tro tar. Enn problem ki nou gagn, sorry, seki Xavier dir mo repran lor la, seki nou ti fer, kouma nou gagn deng, nou touf li anplas. Wi. Nou pa les li propaze, nou fer tou bann mezir pou li res anplas. Isi, nou finn les propaze la. Sa le problem. Mo panse li enn seri de soz, ena letan, ena bann move foto de inondasion, finn gagn traka de bann retar, et cetera. Tout sort de soz finn azoute a enn fe ki mwa, mo pa ditou satisfe de la destinasion limem. So propte, so sekirite, ladrog partou, ena plizier zafer ki vinn azoute ansam, e nou kone ki touris amenn anviron 80 miliar de roupi par an, 80 miliar de roupi par an, e lapopilasion morisienn bizin realize ki li extrememan inportan pou nou bienet ki touris ena enn touris prospere a Moris, le touris prospere a Moris. Se poukwa mo permet mwa tir lasonet dalarm, Obeegadoo e gouvernman pa kapav res trankil. Kan ena enn bes ki anvizaze dan enn mwa, li bizin vinn dir ki so rezon, ki li pe fer pou andig sa bes la. Dokter Ramkalawan, mo ena enn kestion dan deor laktialite. Eski, dapre bann linformasion ki mo finn gagne, eski zot finn gagn bann anvlop Indien? Wi. Ankor enn fwa, Kalichol, mo zwenn li pou Cavadee, mo ti al dan Solitude, li ti laba. Touzour dan, ou kone, ou trouv enn obsesion lor mwa. Mo zwenn Kalichol, Kalichol pou gagn problem la. Mo zwenn Vikram Hurdoyal, li gagn problem. Paul Bérenger invit mwa pou dine, li gagn problem. Tou zafer ena pou fer avek mwa mem. Mo trouve ki pe obsesion la kote. Non. Mo koz ar li laba. Eski ou panse le depar de Vikram Hurdoyal ena enn linpak dan bann rezilta, nou pa dir 94, sa ena enn linpak? Mo kapav dir ou enn zafer, sa mit 414 la, li pa existe sa, hein? Li pa existe. Me depar Loyal, pli kas sa mit la ankor. Si li kit MSM, li ankor manm MSM. Li ankor manm. Ou kone, nou laport ouver pou tou dimoun, nou. Me pa pou kandida. Nou laport ouver pou tou dimoun. Abi vinn donn enn koudme, donn so koudme, me pa krwar, li ankor MSM. Linn tir enn kominike la. Linn dir, mo remersie infiniman le Premie Minis Onorab Pravind Jugnauth ek so fami. Li paret bien konfi sa, misie la. Wi, se kiksoz a fer avan. Nou pa kapav koz pou li. Mo remersie infiniman le Premie Minis Onorab Pravind Jugnauth ek so fami. Remersie pou met li deor, nou pa tro sir, ki finn krwar dan mwa, donn mwa lokazion, et cetera, et cetera. Anfin, se pa mwa ki pou koze, hein, se, wi, efektivman. Sa vedir nou fini kone ki linn arive. Ena enn santaz ki linn leve la. Nou pa kone ki linn fer, ki so rezon revokasion, ena enn santaz ki linn leve. Se tou sa, li pe, se enn pei sato mem la. Pardon? Li, so li fran pa konn li, mwa. Ale, ok, mersi.